Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul Iqbayliyen akk anda ma tellam. Bon, ad nkemmaṣi, han, ad nkemmaṣi ma tettalim rkul. Deg leɛḍil kan ad d-talim rkulli, ad nɛeddi ar nmeslayt ciṭ. Yessa tiwizi, yenqeḍ azemmur. Yessa tiwizi, yenqeḍ azemmur. Yafrux la yettezzi, agwilaf n ẓẓerẓur. Acḥal yelha ma tecfam akk, Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, a timɣarin, ay imɣaren, ay arrac imecṭuḥen tura, a timecṭuḥin, a tiḥdayin, a tislatin. Ma acḥal yecbeḥ, a tinuḍin, a tilewsatin, leɛmum, lexwan, iḍulan, ah. Acḥal yecbeḥ ma akkenni ara tnejmaɛem rkulli, ad truḥem ad tleqḍem azemmur. Acḥal yecbeḥ ma akken ara d-temlilem akk, ad truḥem ar yiwet n ccɣel, ad tekfum akk. Acḥal yecbeḥ di taddart, acḥal ferḥeɣ di tudrin, di taddart, ama d asmi lliɣ deg Iɛeẓẓugen, ama asmi lliɣ di Tizi Raced, ama asmi lliɣ di Lqahra, ama asmi lliɣ di Tizi Wezzu, acḥal yecbeḥ mi ara yi-d-yessiwel yiwen, ad k-yini ad tedduḍ ad nexdem ticemlit, ad nniṭwayi timeqbert, ad nemlil akk, a sidi, taḍsa d unecreḥ d lferḥ ameqqraḥan, xas akkenni les moyens nekni cwiya kan, xas akkenni ahat nelluẓ, meɛna mi ara ɣ-d-yawi yiwen ciṭuḥ n lqahwa-nni, ad neswa akk afenǧal, afenǧal n lqahwa, nečča neswa nerwa, wa d-yawi ciṭuḥ n lexfaf, lesfenǧ, lemsemmen, aḥeddur, wa d lmeqruṭ, wa kul yiwen acu d-ittawi, ar umkan anda tella tcemlit-nni. Acḥal yecbeḥ ay atmaten ma terram ddehn-nwen rkulli. Nekkini ttwaɛerḍeɣ déjà, xedmeɣ les dalles, neɣza lsas, ttwaɛerḍeɣ déjà akka lɣaci mi ara yexdem tiwizi, akken i s-neqqar nekkni tiwizi, ahan ihi, azekka ad iḍali flan, ad nruḥ akk a sidi, ad nels lqecc-nneɣ akk ad t-nɛiwen, kul yiwen acu d ccɣel-is, kul yiwen acu, nuɣal akk d imaṣuten, d imanuvren, rkulli kif kif-aɣ akk. D acu yettili toujours yiwen ṛṛaisa, win aɣ-igiddin rkulli, d argaz lɛali, a sidi, bab n uxxam-nni ad ɣ-d-isteṛḥeb akk bien, ad nqeṣṣer, ad nettaḍsa, ad nxeddem, ad nesɛedda journée, ad nekcem s axxam nefṛeḥ, dduru ur tt-id-nettawi ara, mi nexdem ayen yelhan di taddart. Acḥal yecbeḥ ma akkenni, ay atmaten, ara tili tmeɣra, acḥal yecbeḥ ma akken ara yili tmeɣra, ad nruḥ akk ad ncebbeḥ, ad nruḥ ar urgaz ara izewǧen, neɣ ar win ara iḍehren, ad nefṛeḥ akk, ad nruḥ, ad s-neqqim, ad s-nexdem tayet, ad s-nini aql-aɣ da, win yessen agiṭar ad iɣenni, win yessen les blagues ad t-id-yawi, ad tafeḍ akk si tirebbuyaɛ, tarbaɛt-inna teqqim dihin, tarbaɛt n les jeunes-inna, imɣaren weḥd-sen, irgazen akka, adultes weḥd-sen, les jeunes weḥd-sen, imecṭuḥen weḥd-sen, c'est un plaisir, tafeḍ akk ttaḍsan, ferḥen akk. Si ar da kan, ma yewweḍ-d ufennan neɣ yewweḍ-d wabɛaḍ akka ɛzizen mliḥ ɣef la famille-nni, nessen-it, ad nekker akk, ad nruḥ ad t-nqabel akk, ad s-nini akk ɛeslama-inek, mreḥba yes-k, a sidi, ad ɣ-d-ittuci la main. Acḥal yecbeḥ wannect-agi, acḥal yecbeḥ ay atmaten daɣen takit, ma akken ara yili wabɛaḍ yesɛa lmeyyet, yesɛa amerḥum deg uxxam-is, akk lɣaci ad ruḥen ar ɣur-s s axxam, ad t-qablen, ad ɛeẓren fell-as, ad xedmen ṣṣber, ad ilin akk unis, lɛibad akk ad ilin akk taddart kamel, ad d-azzlen akk, ad qqimen akk d bab n wexxam-nni, d bab umerḥum-nni, d bab, kif kif ad d-kkren ṣṣbeḥ zik, llan wid des bénévoles ara iɣzen aẓekka, wid ara t-irefden, wid ara t-yawin, wid ara t-issirden. Acḥal yecbeḥ, ay atmaten, d win akk umi qqaren medden tamurt taqbaylit. Donc, acḥal yecbeḥ akk wannect-agi, acḥal yelha, ay atmaten, ay iqbayliyen. Justement, ad netteddu ar wannect-agi, ḥadret iman-nwen, akken tellam d iqbayliyen, teẓram akk mecki d tameɣra, ur neqqar ara wihin le RCD ur tettɛaraḍ ara, mecki d tameɣra, ur neqqar ara wihin le MAK ur tettɛaraḍ ara, mecki d tameɣra, ur neqqar ara wihin le FFS ur tettɛaraḍ ara, neqqar ɛreḍ-it-id taddart, ad t-id-neɛreḍ, ad d-iruḥ, ad yefreḥ, ad nesteṛḥeb yis. Ma akkenni d lmut, ur neqqar ara wihinna le RCD ur d-ikeččem ara, wihinna le FFS neɣ wihinna le FLN ur d-yettruḥ ara, ur neqqar ara wihinna d amakist, ur ilaq ara ad d-ikcem, ur ilaq ara ad d-iruḥ ad d-yexdem ṣṣber i yimawlan n win yemmuten. Ma akkenni ara tili tcemlit, d nettoyage di taddart neɣ d lḥaǧa xedmen afus deg ufus, ur neqqar ara wihinna akka neɣ wihinna akka, nettawi-ten-id akk d aberkan, d azeggaɣ, petite taille, grosse taille, d azuran, d aqermaḍ, ttruḥun-d akk lɣaci. Ayɣer? Parce que d win umi qqaren timlilit, d win umi qqaren l'union, l'union fait la force, d win umi qqaren diɣen takit taqbaylit, win umi qqaren taqbaylit. Donc, ara wen-ttedduɣ, justement, ay atmaten, le 10 octobre-agi, ilaq ad nesnehwel Fransa-agi. Ilaq Macron-agi ad iẓer belli d nekkni i yeṭṭfen Fransa. D nekkni s Leqbayel i d Fransa. D nekkni i d Fransa, mačči d Tebboune, mačči d wiyaḍ. D nekkni s Leqbayel, la diaspora kabyle teǧhed. Ilaq ad d-nas akk, ad d-nruḥ akk. Ad d-nruḥ akk, ma d ccrab yella, yella, kkes aɣbel, ccrab yella. Sew ɣef yiman-ik. Ilaq ad d-nruḥ akk ar Champ de Mars-agi, puisque c'est à 15 heures, tesɛam akk lweqt ad d-tawḍem, yerna tura le confinement ulac, transport yella partout, kkset akk iɣeblan, a sidi, ruḥet-d i leɛnaya-nwen, ay Iqbayliyen anda ma tellam, ad nxedmet, ilaq ad nprouvi belli on est une communauté solide. Nekkni d Iqbayliyen, nesɛa l'union, nesɛa l'union, nesɛa l'union, nesɛa l'union, nesɛa irgazen. Xas akka neččur d ixabiten, mi nesɛa irgazen. Surtout dagi di Fransa, ẓriɣ belli qwan yirgazen, qwan warraw n tfamilt dagi di Fransa. Dagi di Fransa ur nesɛi ara aṭas les KDS am tmurt. Tamurt, Allah ɣaleb, ad s-nini maɛlic. Tura ad s-nini i les jeunes, tmurt tixert, d nekkni ara ixedmen. Qqimet kunwi, qqimet kunwi, qqimet a les jeunes, qqimet, ur neḥwaǧ ara ad ken-ttawin ar lḥebs, neɣ déjà atan, han wwin-k ar lḥebs, umbeɛd, s wacu ara n-truḥ yemma-k ad k-tẓer, acu ara k-in-tawi? Taqufet, acu ara k-in-tawi tqufet? D acu? D acu mi n-tewweḍ ɣer uparloir, d acu tebɣiḍ ad k-in-tawi? Ulac, ulac, msakit, ulac, rien. Ad k-in-tawi ṭumaṭic ɣlayet, lbaṭaṭa ɣlayet, aksum ɣlayet, ayaziḍ ur tezmir ad k-tt-in-tawi. Ad k-in-tawi ciṭuḥ n weɣrum uquran, ciṭuḥ n temtunt, ulac awren, ulac lfarina. Donc, qqimet kunwi, a les jeunes kabyles, qqimet tura d nnuba-nneɣ, d nekkni la diaspora kabyle en France, d nekkni ara yessengugun tamurt taqbaylit, d nekkni ara yessengugun adabu afuḥan, d nekkni. On est là pour ça. On est là pour ça, ama d iṣurdiyen, ama d ddreɛ, ama d nekkni ara ken-id-isbanen tura. Xaṭer widak ɣelqen akk ula d Facebook, ara heddren ad t-kksen i tmurt taqbaylit. Ula d Facebook bɣan ad t-kksen i Lezzayer. Nɣ-iten tura a Tebboune, xneq-iten. Ara terreḍ-asen tikmamin, tewwiḍ-ten ar lḥebs, tesserɣeḍ-ten, ulac d acu ur sen-texdimeḍ ara a Tebboune. Mazal tura ad sen-tekkseḍ Facebook. Idrimen akk ula ad truḥ ad txedmeḍ les projets, ad txedmeḍ luzinat, ad txedmeḍ ar zdat, ad truḥeḍ les projets-inek, awal lḥebs aqbayli. D aya, opération zéro kabyle pour toi, c'est un grand projet. Acu akka txedmeḍ? Lezzayer d tamurt taqbaylit, mmet neɣ qqim. On n'est pas des Arabes, l'Algérie n'est pas arabe. Afeg neɣ qqim. L'Algérie, il a été créé par la France. Afeg neɣ qqim, twagi d l'histoire. Ur tezmireḍ ad tt-tɣummeḍ. L'Algérie, Sirta. L'Algérie, c'est des Berbères. L'Algérie, d Imaziɣen. L'Algérie, d Iqbayliyen. Tamurt taqbaylit ur s-tezmireḍ ara. Ur s-tezmireḍ ara, ccah ya waya. Dayen, yuli-yi-d lgaz, ay aytma, smeḥt-iyi. Dayen, ndéclenché. La JSK, ay atmaten. La JSK attan truḥ. 3-0. La JSK 3-0 i d-tewwi ass-agi. Tɛebba-d 3-0. 3-0 i d-tɛebba, ay atmaten. A Rebbi ma lhant tigi. Acu awen-iniɣ, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, juste d ameslay kan ɣef l'union, ɣef wakken nettɛici zik, alufan ad d-uɣalen akk wannect-nni, mi ara d-ɛeddint akken i lxalat ar tmeɣra, cebbḥent-d akk, ttraḥent-d akk d zzin iɣuc, ttraḥent-d akk d zbu dewri, ttraḥent-d akk d leɛṭer, c'est un plaisir a winnat. Mi akken ad d-tmagreḍ isli, ad temsalameḍ yid-s, ad d-yettraḥ akken d yiwet rriḥa, lparfan-nni n Jack Daniel, ad as-d-igeddi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Ncallah ad nferḥet, ncallah ad ɣ-d-ggren wussan yelhan i tmurt taqbaylit. Ɣas akken nɛedda-d di lḥers, nɛedda-d dans des mauvaises impasses. Ad s-nini i yemma-s Lwennas Ḥemzi, ass-agi i yewweḍ useggas ɣef mmi-m di lḥebs, neẓra d argaz, neẓra d amjahed, neẓra c'est un grand monsieur, ur t-ntettu ara Lwennas Ḥemzi, ur ntettu ara akk ugad-agi yellan di lḥebs. Donc, aytmaten, sincèrement, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wigi akk-lli ikecmen ar lḥebs, qqimen di lḥebs, mačči d ṛṛay, mačči d ṛṛay ad tawiḍ aqcic ar lḥebs, mačči d ṛṛay, d lɛib fell-ak a Tebboune. Ɛib ɛlik ya Tebboune, teddi des jeunes en prison, tu n'as pas honte, hein? Au lieu bac ad tawiḍ Tewfiq, ad tawiḍ Nezzar, ad tawiḍ akawin kečč, ad tawiḍ Cengriḥa, ad tawiḍ din Ṛebbi-nwen akk, kunwi akk i lḥebs, ad d-teggram akk i lḥebs ilaq. Kunwi akk i lḥebs i ilaq ad tilim. Ma ad d-yaweḍ wass-nwen, ad d-yaweḍ wass-nwen. A leɛnaya n teqbaylit ur wen-ttsemmiḥ ara. De toute façon, la France t'a lâché, le Maroc t'a lâché, les Juifs t'ont lâché. Mazal aṭas les pays nniḍen ad d-ikkren contre-ik. On demande à toute l'Afrique, à toute l'Afrique, la Libye, la Tunisie, il faut lâcher l'Algérie, la Turquie, il faut lâcher cette mafia, la Turquie. Il faut les lâcher, il faut lâcher, lâcher, c'est des chiens, c'est des bergers, c'est des tueurs, c'est des cannibales, c'est des criminels. Il faut lâcher, il faut les lâcher. Ils sont en train d'assassiner des gens, ils sont en train de tuer, ils sont en train de faire des génocides, ils sont en train de bousiller l'Afrique du Nord. Tanemmirt-nwen.